lenkosi ethetha into ezinkulu oyama ndikhomba ndisarhali ndikhalela ufana naye egameni lenkosi wathi uyesu ucothoza apha emveni kwakhe Yes. egameni lenkosi etheni yesu bathandekayo. So inkonzo uyifunde ezwini uyifunde phaa kuThixo emthandazweni uphinde ujonge naba baphambi kwakho egameni lenkosi ubajonge uzikhethele nawe obonayo uba ndiyabona ke loo ndingabuka kuye bathandekayo nam ndiyafika apha noba sebempile abanye ndandivuke nabo kodwa ndiyashiyeka nosisi Mavuyi nosisi Noxolo ndakhangela kubo egameni lenkosi bathandekayo egameni lenkosi noba sekufika ixesha ndifike ndibe nemibuzo makusathane ukakuncokolisa ungaqondi bathandekayo uyoziqonda sokudala mani ndincokolile ndinayo kwakum Yho. ndincokola into engafanelanga uba ndiyayincokola usathane apho uzawuphila le mpilo kude kube nini nam ndikhaya nonkonzo wethu ithi hayi bakhona bayiphilayo Yey. Hey. Hey. kodwa ndiyathetha ndiyaziphendula ndindiyedwa endlini andifuna usathane athi andixhake Yey. Andixhaka uSimavuyi. Yey. apha ntombini andinawo ummiselo kodwa ke ngokokwam ukubona thembekani enkosini Amen. thembekani ngento ezincinci bathandekayo Hey. thembeke noba isimo asabonisa ukuthembeka kodwa uthembeke kuThixo bathandekayo egameni lenkosi uzawuvuna uvune umvuzo wokuthembeka. Ubulelo wayedla ngokucula ingoma apha emandi ethi uba ngaba ndiye kwabubi ndenze okuhle ndiyayazi Nkosi izayilungisa. amen bathandekayo. So ke lo Yesu namamkelayo nizawuhamba naye bathandekayo anikhaphe kuyo yonke indlela yobomi. Yes. Nendawo apha phakathi uYesu hayi ke bhabha emnandisi ngapho ndiyaphela Ungena ndawo. Hey. Hayi. Akwapha ngafiki khona. Hey. Ndandike ndothuka kwenye igame ndandingekaqini wena ungqina ngento eyenziwe nguYesu empilweni yakho usithi wawuthenge isystem ithile eChina egameni lenkosi waba kwafowunela abantu bayo waba-emailela nathi we can't do anything uthi ke wena ke yabuhlungu inhliziyo yami imali yami engaka ndithenge le nto ndixakile andiyale password ndayifakayo ngoku ndixakile bathandekayo uthi ke ngoku wena ke ukhathazeke unjalo wahamba wolala uYesu wavela ngephupha kuwe wathi yenza le nto kule nto cofa iyo egameni lenkosi ngoku ke wena wavuke ekuseni waphuma wowenza laa nto ibithethwe ephupheni ngoko nangoko wacofa yavuleka wayibamba hayi wayibamba wayiva kakuhle tata wayiva kakuhle hey ndazongqinelwa ke ngoku kwenye igame ebathandekayo ndifundiswe esithi uDavide ndamtsha kungoku nje ngumdala kodwa andizange ndambona uYehova ishilo osiyam noba socinga ngoku wena kasekho ucinga uthuluthethwa kodwa manahambe nawe uyophumela bangcwele nam ndiyabulela ndibulela ekuhlaleni endihlala kuko bathandekayo kubhizi mani nabantu endandifunda nabo ndisabazi ebusweni kubi bathandekayo bona
Mna ndihamba ndikhalela ndikuyesu udumo lwakhe. Ewe. Ngoba kaloku akuba mna isavana ndiyiseli ukuba ndingayithandi. Hey. Unleti. Glory. Ukelapha ndithi kuyenziwa no ubathandekayo ndide ndixhume kwamaxesha ndile mayindiyeka abaTikTok inintsi mani into lapho. Ininzi into elapho. Kutheni izinto ezininzi nezingahlambulukanga ndithi hayi mani ukho into embi kangaka yokwenziwa ngumntu yasinda njani na kwezinto. Yes. Yes. Udla ngokuthi ubunake mmele uyesu naye azokumela. Yeah. Kunekhaya elingakholwa abathandekayo bake baxakeke befuna ukwenza izinto zabo athi ungumangele emini xa ndifikile ekhaya athi ndiyabulela uba nifike nonke nakusele siyonalala ikhaya erontini ezantsi ndifake urivesi egameni lenkosi. Akho nto ikurota. Kaloku ndiyayazi kwenzeka ntoni kusekhaya isetyenziswa kakutheni. Yes. Akho nto ndiyoyika ngokungathi mna ndizibuyisele endaweni. Hayi ungazibuyiseva. Bathandekayo egameni lenkosi wasinceda uyesu wasisisa ekukhanyeni kwakhe ushumayele kakhulu uphila andisafuna uyibhobha bathandekayo Engaka. ushumayele kakhulu umzalwane nam ndiyabulela ndincediwe inkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Haleluya bangcwele. Singahlabelanga ngiyabona iplate zasivila. Haleluya. Siyabulela dadewethu motivation. Siyabulela kakhulu. Yes. Dr. Masiphephule. Haleluya. Kwebu. Siphephule. Haleluya. Isheke nawe into. Haleluya. Namhlanje uvile konke. Hayi hayi. Abashumayeli. Yo, kangaka. Abantu. Haleluya. Into engokusheke nawe. Haleluya. Enothixo wakho. Haleluya. Ufunde izwi. Haleluya. uThixo ndiyakuthanda ukuthi uyazilungiselela yena. Haleluya. Uthi uhamba ngendlela engqongo. Haleluya. Uthi xa kulungisa ahambe ngale ndlela afuna ukuthi uhambe ngayo. Haleluya. Ngokuza ke ukusinyuse. Haleluya. Umama wethu. Haleluya. The apostle. Haleluya. Ukuthi azobulela wonke lo msebenzi kwesenziwa apha. Haleluya. Sinikele ke umpostile. Haleluya. Enkosi bawo siyabulela esifumanayo ekusikelela Nkosi yami egameni likaYesu wandisethi owahambe egameni Yesu Kristu. Amen. Siyabulela kakhulu Enkosi mzalwane wami uphila. Enkosi mntanami. Yo. Bendibaqalela uba uYesu mshumayeli. Yo. Nimbonile umshumayeli. Angititsha. Haleluya. Bendisacinga ndithi bendizawahamba ndibona mabayenze le nkonzo yolutsha nebasendihambile. Bangixhesha bathi hayi mama funeka ube khona. Siyabonga. Kuthanda kuqalela umshumayeli. Kwathe moyeni uphile. Yo. Ezingaka. Yo. Abulela ke bulela kakhulu mntanami sikelele. Iyo le. Hayi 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 hayi. Yo. Abulela kakhulu abantu bonke abakhona njengokwala enkosi bonke abangcwele. Makhulu lamazwi athethiweyo, makhulu kakhulu bantwana bami. Kulungile ukuphulaphula nizigcine izinto ezifundiswayo elizwini likaThixo. Ilizwi likaThixo lilungile kakhulu for umntu. Ndithi xa ndicinga ngomntu omtsha ndithi ingxaki yabo abantwana bangoku bayahala abantwana bangoku. Siyabonga. Eyona nto ibenza ubomi babo kubheke ngale